made on 15 August 2019 to seal the FIC record uplifted is dismissed. 2, the applicant to pay the costs. It is so ordered. Qaba nje sangena emqholweni ngaphandle kwezizathu kambe ezithiwe thaca emva kwesisigwebo. Inkundla ephakamileyo yasePitoli ikhabele kude neendleko. Isicelo se-EFF sokokuba iinkcukacha zezimali zikamongameli Cyril Ramaphosa kwiphulo lakhe lokuba ngumongameli we-ANC zithwe pa esidlangalaleni. Kaloku eliqela lithi ukuba ngaba zinkonyiwe ezi zimali zingaba ingozi ekubeni kufuneka kwaziwe kaloku ukuba imali zoluntu nabaxhasa umbutho zihamba ziphele phi na. EFF imile kwelithi ukuvula ke ezimvlophu zinezinkcukacha zezimali zikamongameli ungalikhubalo ekufezekiseni uluvo lokuba makubekho ukutyhileka kwezinto phakathi korhulumente nombutho lawulayo. uJulius Malema ke ubaleke wayokila kuTwitter esithi udalile noko indlela ethe yaqwalesela ngayo inkundla lombandela. Enyanisweni ke bengekho nxibelelwano luthe gabalala ngenkqubo ukuba iza kwenziwa ngobuxhakaxhaka bale mihla okanye kuzawungena enkundleni kusini na. Ngoku ke umthwalo usemagxeni we-EFF okokubana izibhokothe izama ukuhlawula iindleko zale nkundla emveni kwesisigwebo siyithwaxe ebusweni ekubonakala mhlophe okokuba ngokomnqweno wabo akwenzekanga. NdinguAbongile Dumako kwiindaba ze-SABC ePitoli.